dietong buruak disabui pasangan laki di ate kudu bare coringan dan elo juo hari ke hari maoi nanden tangguangkan jiko disangui kayu diurang pepinggan ame bacawan perak bacawan nyopera bekas watata bakero galang badindiang ame tarali gading tarali nyogadi kepuk diraih kadiri ambo badanan sadang dilawik basah jombang gadang dan bakat cimpung rasa yang benar lade ang badan dek lai pandai baminya air licin yu tanpa diurang Allah tak kadir ke badan diri maoi jiko dietong buruak disabui pasangan laki di ate kudu jaringan dan elo juo hari ke hari maoi nanden tangguangkan jiko disangui kayu diurang pepinggan ame bacawan perak kepuk diraih kadiri ambo badanan sadang dilawik basah jombang gadang dan bakat cimpung rasa yang benar lade ang badan